Takulandirani pano pa Malawi Live Today. Olemekezeka a Namalomba anatambasula uthenga umene a Arthur Peter Mutharika anapereka ku mtundu wa Amalawi la Mulungu lapitali. Takhalani pompo timvetsere kuti a Namalomba anatambasula uthengawu bwanji. Nonse amene mukutionera komanso amene mukutimvera kumadera osiyanasiyana Malawi muno, kusanje Chitipa ndi maboma osiyanasiyana, komanso amene mukutimvera ndi kutionera kumayiko akunja. Pano tikufuna kutambasula uthenga omwe mtsogoleri wakale wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika anapereka ku mtundu wa Malawi. Uthengawo anapereka m'Chingerezi, koma pano ndili ndi mneneri wa chipani cha DPP Shadrack Namalomba amene afuna kutambasula uthengawu mwamvemvemve momveka bwinobwino ku mtundu wa Malawi. Uthenga Arthur Peter Mutharika anapereka ku mtundu wa Malawi. Uthengawo anapereka m'Chingerezi, koma pano ndili ndi mneneri wa chipani cha DPP Shadrack Namalomba amene afuna kutambasula uthengawu mwamvemvemve momveka bwinobwino ku mtundu wa Malawi. Uthengawu uli ndi mfundo zingapo. Pali mfundo ya njala yomwe yagwedeza dziko lino, kuyambira midzi komanso m'matawuni. Kalekale anthu amapita ku tawuni kuti mwina akapeze kena kake kuti athandizire ku midzi, koma zomvetsa chisoni kuti ndi mtawuni momwe njala yagwedeza kwambiri. Mukamanena kuti anthu ozunzika ndi kuti inuyo muchita nsanje anthu a DPP kwa iwo wa MCP yakuti anthu akudya bwino, anthu sakuzunzika, akuti anthu amene akuzunzika ndi kuti ndi alesi satha mwina kulima za kumunda, koma zimene zinzoona mwina mwake kuyankha kwake programu yanuyi nthawi yake mudzakayipangira kumudzi, mudzakafuse anthu nkumakhala nawo kumudzi kuja kwafunsa kuti mukuti bwanji mmene mukukhalira ndi boma limene adzakuwuzani ndithu mwachindunji kuti boma iliro likuzunza Malawi. Tikunena panopa chabwino mwezi wapitawo mango analipo, mango palibe, mango ata zikhawo tikunenazo kuti kupite mutchire mwakumbe panopa kuli ndi mvulayi ndikuti kwapanga chichire sungachioneso mwinaso kulumidwa ndi njoka umene kulumidwa ndi njoka. Panopa zimene zikuchitikano anthu kumango khala kusowa kumtengo ogwira ana amene ndi uthenga wa president ana ambiri panopa ndaona mutenga uja nanena kuti ana 4 mwana 10 yes akupini mbira kuti akukula asakukula bwino kwa kusowa zakudya za magulu atatu. Nkhani zakudya za magulu atatu inali mwina chama 1980 chakuti imene azimayi ankaphunzitsa kuti aziphika zakudya za magulu atatu mazira achani ndi ikakhale 2025 zona mwana azipini mbira. Nchifukwa chake ino ndine tili pano kumaoneka matupi chonchi zachitika zaka 5 zimene zachakwerazi so mavuto wake tizaona sokolo ndi kuwapezeka kuti ana afupi amakhala ana afupi kusatalika yani komanso ana akalowa klasi nzeru mulibe afupi wo kuti apite kuame akalembe ntchito pachama yesa atiya inuyo mwafupika usazoona adavutika chifukwa cha boma lake kama Congress zakudya chifukwa cha njala mavuto ake amakhala amenewo. Njala nchani pachiro chewa amati njala nchani maja wina anayimba nyimbo ndi njala nchirombo njala nchirombo ndapita kumbukira njala nchirombo. Ndi a president amanena kuti Amalawi mukuvutika chonchi, komatu dziwani kuti ulamuliro wa DPP ndi amakumbutsanso Amalawi kuti nthawi imeneyo palibe ndi mmodzi yemwe amadandaula ndi njala. Ana amene amakhala bwinobwino panalipeza kuti kunyenchera yayi. Panali programu ya FISIP imene iyo ndi boma lawo amayendetsa makuponito amapezeka aliyense achulamu za AIP imene ili affordable farm inputs panopaso si affordable mutenga wa president anena kuti AIP
yasanduka chinthu chochititsa manyazi inde ku dziko lino la Malawi. Chifukwa chani? Chifukwa chake tunchakuti utsogoleri, failed leadership. Utsogoleri umene kumalawi Congress Party achakwera out amene pachakwera ndi 0%. Ndi 0% utsogoleri kulibe. Utsogoleri ulipo ndo otsogoza kuba Katangale. Nkhani ya butchery wagula fertilizer ku butchery. Ndimafuna nene penepo kuti nkhani ya butchery. Pano tukumva kuti akuti nayo zosokonekera zokhazi pachiti komene. Umomoti akuti asimohoda wagula fertilizer ku butchery. Panonso tukumva kuti adima akagula mafuta. Kukhangati mutu imene masokonekera. Utsogoleri wabwino kulibe. Mkatikati mwa programu imeneyi ndiye muli kuti no muli katsankhonso kamene kakuchitika kamenewo. Kumapezeka kuti no fertilizer wambiri akuti mapitisa chigawo chimodzi. Fertilizer wina wochepa osapatsatu. Okay, ndimafuna ndifunse pamenepo. Komanso ndisire kusafuse. Komanso ngakhale kumene akupereka fertilizer akafunse akagomba kuti uyuyo ngwachipani cha UTM, uyuyo ngwachipani cha DPP, uyuyo ngwafoli osapasa fertilizer. Akuti azipereka kwa yekha amene alo Congress Party. Ndeti kafusazo kuti kuli amene Congress Party walipo angati. Ndi muzapezana kuti fertilizer uja amene Congress Party ndatu ochepa. Tsankho la programu imene Katangale mu programu imene ndi zimene zalakwika nchifukwa chake pano tikunena kuti ife Amalawi ndi njala. Ndiye wina atafunsa kuti kodi niyo nthawi yanu wina sangabwere pa chulu kunena kuti inonso mmapanga chimozimozi nkhani za yapi mwina mmapereka wina anthu ambiri kena kutsankha simmasankha munthu ndipo panalibe tsankho wina sangabwere pa chulu kunena zimene ndipo adakabwera kale abwereso ndipo ngati anaona kuti asakabwere pano koma titsimikize pano programu imeneja imafikira wina aliyense mukapita kumudziko amachita onena kuti makuponi panopa ngakhale programu ina kupanga yayapiyo anthu akuberedwanso amakapereka ndalama ija osabwera fertilizer osabwera ine constituency kwanga kwa anthu ambirimbiri mwina ndinonokha constituency kwanuko kuti mwina ndino achipani cha DPP ndakama constituency ansanu ena ngati kumpoto kaya kuti mwina kumene kuzikuyenda ayi palibe kulikonse ifeyo timadziwana timachezerana ku parliament kuja pali programu imene ndiyolephera. By the way, anthu amene akulandira mafamilies akulandira adatsitsaso kale chadayamba bwino adayamba rana bwala bwala moto Amalawi Congress Party 3 million households panopa less than 1 million households amene akulandira. Chavuta nchani kuti atsitseni nangasinda mazikubedwa nkhani yaikulu kuti zikusololedwa ndizo kusowa zokuti aonjezere ena makomishoni ena majani ndalama zote zingakafikireno Malawi kuti akagule fertilizer wambiri kulibeko ndalama zija zikubedwa. Nkhani yake ndimene kuba kumene kwachuluka kumakagula fertilizer uja kwa madobadoba ndi kumene kupangisa kuti fertilizer azikhala kwera mtengo wa mpaka na dziko kupeza kuti azisowaso Malawi muno fertilizer kena kunjala nkhani ndimeneyo. ndiye APM anafotokozapo za kukwera mtengo kwa fertilizer zona kuti panopo fertilizer wafika nditu 100 yakuti ndimagula dzana inali kandi 122 wafika pamenepo. Koma iwo tu ananena bwanji kuti adzagulisa bwanji pati ngati tu 4000 enkatu 4500 jewa jao nditengalo 4000 enkatu akanena kuti pa 20000 mugula mabagi angati ndi utapena pa matuka 5 4 ati ndo akabaza kunyamula ikamva choncho koma lero tumbali mozi ndimwatibwa 122 wina kuposera pamenepo ito Amalawi umwe apatsa chilimbikiso chotani lero muli bombo amankula chipongwe nisadabereke no uthenga chilimbikiso amankula chipongwe kuti ya fertilizer itamkweza chonchi wakwera pa 122 kale lija sitimati tumbena pa 20 pati chimanga chinali pa 7500 back tikatenga 27500 kulowa ku 20 muja mumatuka matumba kuti matumba atatu awiri tingoti awiri ndikatenga panopa ndipo ampha kwawo manena kuti mugulise matumba awiri chimanga ngasiti pano chikukwera chafikano pa 75 ena kuti 80 nthawi amankha mawu amene ochita timati kulumbulula mawu ochita ofuna kunyozetsa amanena kuti panopa mumagulisa matumba awiri achimanga mukagula thumba
la fetereza achoka pa 2.5 paja ati kwagula kunyozesa chifukwa chake panopa chimangacho panopa ndi azinena kuti chimanga thumba chimanga ikhaduzi ndi thumba la fetereza ifa panopa thumba la chimanga uthamangira 80,000 pamene la fetereza ndi 120 tulisi khaduzi kuti ukapanga thumba ndi chimanga chonse kuti chitulutsana kuti upeze chimangacho kuti ukapeze thumba chimayamba ifanira ngalikhani yadzira ndi nkhuku kuti uyambe upeze chimangacho umafuna kukhala fetereza sumamba wakhala fetereza sumamba wakhala chimanga fetereza ulibe ndanga fetereza wochipa kuti ukapoka lime ndio ukapeze chimanga chochuka koma zikuchitika pano nzoti fetereza uja ngoti kuti ukapeze kuti aliyese amalima chimanga kuti akagulise maganizo awo ndibona ngati kumwina mabanja ang'ono amalima chimanga mwina matumba 2 3 5 kuti adye sono tubana kuti magaliza kati kuti wina aliyese akufuna alime chimangacho kuti akagulitse agule fetereza nkhani yake ndi imene anthu pamene akolola matumba 5 matumba 6 ndiye kusowa economics imene ni yantundu wanji ndiye kusowa utsogoleri wabwinoko akuganiza kuti aliyese ngwa business pa ulimi pamene ena amangolima chimanga chija ncholinga chakuti asafendi njala food security pamene iwo akupanga zakuti akuti aliyese akulima pa business komanso muonetsetse amene amatiya kulima pa business amakhala wochepa amene wali mafamu zikulu ndi amene akumalemba anthu makhala ati matenant koma alimira munda satenga kaso makalima amene akuti ma commercial farmers amene akufuna business ndi amene amapindula koma awawa anthu ambawo akufuna chimanga choti akadye kunyumba now amalawi mwatsimikizira zotani ngati ya chipani cha DPP pa nkhani ya tachula za AIP tachula za fetereza amene wakukwera anthu akukanika kugula panopo mwina kupeza manyowa basi mangothera mundamu kuti zavuta koma sonse amene angapeza amalawi mwapukuta misonzi motani malinga ndi uthenga umene APM wapereka okhuza pa nkhani za fetereza fa nkhani za feterezazi nzovuta kwambiri amalawi adziwechi kuti ndipo angokumbukira 5 years yapitayo akumbukire komanso ana amene akuyamba kukavota kumene pano takumbutse ndi kwadziwitsa kuti pa ulamuliro wa DPP ndi wa Professor Arthur Peter Mutharika number 1 priority imakhala chakudya tisanakambe china chilichonse tikambirane nkhani ya chakudya dziko silingatukuke ngati anthu ndi njala sunga pite kumunda sunga pite kuntchito sunga pite kukani sunga pite asinaje phala nkalasi sakamva number 1 kudya ndiye chilimbikitso chimene ndingapatse ndi chakuti tiyeniso tibwererenso ku ulamuliro wa Professor Arthur Peter Mutharika tibwererenso ku ulamuliro wa DPP ndi mtsogoleri kayo amene angakonze ichicho vuto limene lili pamaso pathuli la kusowa kwa njala mufunsa kuti kodi tidzapanga bwanji kuti fetereza apezeke mumafunika nkhani imene ina imene tikambirane pano ndikuti no economy inoyo ndalama za chuma timafuna ne kuti posachedwa tikhala tikambirana nkhani za economy so ndi panopo tipumulire pang'ono tena kuti bwere ku nkhani za chumazo chachikulu tiye tikasankhe Professor Arthur Peter Mutharika ndi DPP mamemba a parliament a DPP tikaso tukamba kuti chifukwa chani kuti mamemba a DPP chifukwa chakuti kuti usinthe zinthu mlaimo kuti chimangacho chikakhale chotsika komanso fetereza akakhale wotsika tiyenda kukhala ndi kuti no ku parliament tiliso ndi anthu kutithandizira kugwira ntchito imeneyi chimodzimodzi nkhuni kuti zikapse bwino Professor pano tifuna Professor Arthur Peter Mutharika anakamba poso za chuma kuti chuma chavuta pali nkhani za forex zinthu kukwera mitengo mizere ya mafuta aliyesa kuiona uthenga wa adadi Professor Arthur Peter Mutharika pa nkhani za kuchuma akutinji zikoma kwambiri mu uthenga wawo umene anali nawo wafotokozera Amalawi anayima pafundonso ya zachuma ndipo iwo amadandaula amalira pamodzi ndi Amalawi kuti Amalawi akuvutika Amalawi akusowa ngakhale ndi khobidi yochepa yomweyo kuti angagule zinthu zofunika pa nyumba pawo pa khomo pawo tikukamba ndalama yoti ungapeze loko ndi mchere wa tsiku limene lolo
akatikanena za sugar ndiye sugar anthu adasiyaso kugwiritsa ntchito sugar loko phala limene kuti ulipeze phalalo kuti ungakathiremo sugar palibepo adasiya kugwiritsa sugar tikambe ndithu loko chimanga chimene kuti kusowa khobiri logulira ngakhale kabigidi chigoba kapena wokomani pano zachoka kuvuti mavuto amene afika pano wakulu ku chigobacho kuti munthu agule kilogramu yakufa panopo mudziwa mtengo wake midzi imene timakhalamo 2000 kwacha indi 2000 2000 kakang'ono kakeje kakajumbo choncho 2000 kwacha chigoba chije chithamangira 10000 chigoba ndikabigidi ka 5 liters ithamangira 10000 ndiyeno mavuto amene wotosowa ndalamawa nkhani za economy za chuma akubwera chifukwa chakuti utsogoleri wachakwerawu ngosadziwa ngolephera uwagwiritsa Malawi fuwa la moto ndi a president podandaulapo amanena kuti awawatu asokoneza dziko lino ndiye tioneseseso zachitika zimene zachitika ndi chani kuti economy imeneyi ikhale chomwechi komanso chiuchitika ndi chani ndiye sarafika kuti chachitika ndi chani ndipitirire kuti zimene zikuoneka mu economy tanena kuti kukwera kwa zinthu anachula za kukwera kwa zinthu mutenga wo mucha komano forex iso kusowa kwa ndalama yakunja tunena pano kuti kupita kuchipatala akangokupatsa aspirin mankhwala kulibe akukanika kugula mankhwala nangasiri mankhwala bila machokera kunja ndamakunja njochoka kunja tukunena pano mwina tingonena kuti lero kapena mmene ndaoneramo wiki ino nkhasako mafuta ayamba kupezeka komano kutengera ndi mmene takhalira kuchokera mwina mu Oktoba mafuta amagalimoto anthu timagona mu filling station ndi panywere pomwe ine ndakagona pa filling station ine kusaka mafuta ngakhale apapa kuti abwera mafutawa sitikudziwa chifukwa sitikudziwa kuti kodino tsogolo lake li bwanji tikungokhalano motino kutino dzikhala bwanji kuti dzikhala bwanji tinawerenga maujeni ma newspaper ananena kuti government to government kaya kudzera ku Kenya kaya kuti kwaluya uku kuti mafuta akubwera ena kuti ngambwi sangakhale ngambwi akuti abwera 51 million komano mafuta awoto ngamasiku 15 oka kumalawi kwathu kuno osakhala miyezi 7 ya singakwanenso komanso nkhani ndimene unenamo ndibwere kuti mafuta amene abweja tati forex yomalawi muno mulibe inapita kuti mesa DPP imene nkachoka mboma inasiya forex inde inapita kuti a professor Arthur Peter Muthalika anasiya forex yokwanira ife kugula katundu yense amene timagula kunja wokwana miyezi 6 kusonyeza kuti miyezi 6 atalowa chakwera miyezi 6 kunali phwando adakatha kugwiritsa ntchito forex imene mpaka na December asadapange yawo koma chimene chidachitika ndi chani amangogwiritsa osapanga ndi yawo osaonjezera komanso mkatikati momwe kuba muja kwa buchale kuja nanga si bucha amapita kubucha kula kakule fertilizer kunja kuba no kumene kuja ndi amapereka nomapasana ma contract kukonza misewu kukonza izi kugula izi forex yake mwija nanga kukonza misewu nkola kwika sikola kwika kukonza misewu sikola kwika koma anthu saja nsewu mwandipesesa muthu omanga nsewu amene akainde mmene munsewu ndi anthu angati amene ali magalimoto ndi anthu angati iniyo mupite mumudzi kwanu muyendere mudzi musemo amene ali magalimoto ndi anthu angati ndiye tikamapanga zinthu ndanena kale kuti mfundo yambirira ndi chakudya tiime pa chakudya kaya tikakonza chakudya chija anthu nkumasangalala anthu nkhope zawo nkumaoneka bwino ndi pamene timanena kuti tipange chani tikonze nsewu kuti anthu azitha kuchoka ku nyumba kupita kuchipatala azitha kuchoka ku nyumba kupita kumsika tikonze ntchito za chuma kuti anthu azikhala ndi chuma atha kumagula njinga yakapalasa kapena kumanga nyumba yamalata kapena kupanga chani mutakonza kale chakudya komano nkhani ya chumayi yaonongeka chifukwa chakuti anthu ndalama zimene azisiyazo nthawi imeneyoyo adaziononga bwanji amapanga madilu macontract osaoneka bwino kuti adziba ndalama samafunanso kuti amalawi kapena atenge ndalama zija ayikeno nde uyo muna kwa business ngati anali ndi anthu omuthandiza kapena anali ndi drive oyendesa galimoto yace kapena anali ndi anthu oti adzi katundu uja adzidula kapena adzikweza katundu uja anthu amene ajakhala pachito athamangisa ntchito ndi zimene zikuchitika pano ndiponso popatiza nkhani yomweyo pali ena amene mwina ali mboma momwemo amene akumanena kuti boma ndi lomwe ena ali ndi ana ku sukulu ku South Africa kuti apeze forex yolipira ma school fees ana kunjaku akuvutika chifukwa kupita ku banki
forex kulibe mwina kumakuchita kugwiritsa ntchito anzawo amene akugwira ntchito kunja Ndipo mwina wayikira mu account mukanena zakunja mukanena zakunja mukhangano kuti ena amene ali malawi momuno kapena vuto limene sakumana nalo ndizoonadi kuti utumize mwana kunja tikunena amene ali malawi momuno amene ali mboma amuso ambiri wali ndi ana kunja koma kuti apeza forex pano kuti inuyo panopa kuti Netflix yomwe kuti upeze Netflix uzionera uyena upereka ndalama ija $, anthu ali even mapaundi dzolo nali kuchalichi panali amene amateralikira nsembe amatiuza kuti amapanga apply 30 pounds amafuna agule zina chaka ndi ku UK anauza kuti 30 pounds mwina adikire 7 days ndeti manena kuti 30 pounds mpaka na munthu udikire ndikuti dziko lilipo ine ndikupanga sukulu yakunja online PhD ndipo pali anthu ambiri amene akupanga zimenezo koma zikuteka sizikuteka tokandikolipira zafika povuta mwachidule tingonena kuti chani uthenga wa Professor Peter Mutharika wabwera pa nthawi yake kuti dzikoli lili pachani lili kwa isiwe tingodikira ine monga ngati ndakugazana kuti mna ndipange pendi ka sukulu yanga isapitirize pa 16 September pamene ndzapitire fund pamene ndzapeze forex yolipira chimodzimodzi anthu ambiri tingodikira chifukwa professor ati mpaka anthu afika podzipha mu uthenga wa professor mujanena kuti anthu akuzipha chifukwa cha mavuto kuti nthawi ya DPP anthu samazipha tikamatiro anthu akudzipha ndikuti manambala akwera nkutheka kuti mwina anthu amazipha mwina awiri atatu ndipo panopa zimene zikuchitika pali kudzipha that's extreme akumadzipha anthu chifukwa cha umphawi chifukwa cha mavuto achuluka komanso mabanja kutha kumene mabanja akutha ambiri nyamula blanket yako zipita nyamata masiku ano saku chibwenzinso hayi sakufunanso za zibwenzi masiku ano zibwenzi nzabwino ngati nangasoma panga chibwenzi kuti ukwatire kuti ukwatire umayamba ndi kutomera kuti ukwatire koma kutomera kukuvuta chifukwa cha umphawi ndi mavuto ochuluka tikanenaso mwina kudzipha anaso anthu kuti unaone kuti mwana wa university bwana ananenda pamene pacha kuti upeza kuti anachula kuti wina wa engineering wapanga degree yake akugulisa zinthu peti mwansi akagulisa dzibwente munthu wa engineering akagulisa dzibwente amalawi zafika mpaka tafika pamenepo kodi utsogoleri wafika pamenepo kodi boma lomweli lafika pamenepo kuti ino achinyamata kumachita sowa mtengo ogwira ine ndaonapo malamulo angapo ineyo ndaonapo malamulo angapo mene ndali ku university nthawi imene kudali nkamuso ifeso ndali ndikamuso university ndikubuka kuchansa college ndimeneyo timadi ya bwinobwino nyama ijaki wankaka foloko mamawa zinthu kumaenda muno koma usati zimene abakiri anabwera nawonso anayizofoka zawo koma zinaenda bwino koma sizimafika size uzabwera ujeni Bingu it was the best actually Bingu was super njalo kutheratu kuzabwera mayi Joyce Banda analiso ndizofoka zawo koma sizinafika kuti mpaka na engineer mwenye student wa engineer makagulisa zibwente katundu adalokwera mukumbukira ata Joyce Banda katundu adakwera kwambiri kubwera professor adatitsa information chonse bwinobwino anthu kumakhala koma tingo analizofoka koma sizinafika hapa tinene kuti pa malamulo onse amene akhala nawo dziko la Malawi zachilendo zimene tuzona zachilendo izi ndiye akamanena kuti kupepesa zona kupepesa nkumauza Malawi kuti ndikupepesa mundipasenso zaka zino ndakubwetsani njala ndakubwetsani umphawi mundikupepesa mundisakheso kodi munthu kamapepesa atumati ndikupepesa tizaona naso ndikaganizire bwino kanye sichoncho kwambiri umene ndikapume pachizungu amati going back to the drawing board ukaone kuti chimene chimavuta nchani komanso kodi akupepesa pano anthu amenewa kodi mesa adanena kuti 2 years if I don't change everything within 2 years I will resign. So why is he failing to resign? Udindo ndokoma chabwino zimenezo muzafotokoza tsiku lina uthenga umalizira umene Professor Peter Mutharika ananena ananeza chiopsezo cha ufulu wa democracy anachulapo mchizungu kuti tasanduka police state komanso anakamba nkhani za chisankho NRB ndi MEC kuti zikuchitika nchani makamaka komalizira ndifuna mutambasule panepa kena kutitseka program nkhani yomvetsa chisoni Fergus mwayamba imene mwafunsa kuti titambasule ni nkhani yomvetsa chisoni yokhetsa
misonzi. Chifukwa chake nchakuti no panopa ngakhale tupanga programu nkumanena kuti achakwera lephera mumvaso kuti atimanga mumva kuti atimanga koma mesa mali muno muli ino ndine atimanga mesa muli freedom of speech boma ila Democracy. Congress Party ndenkhani yake boma ila ma Congress Party ati za ufulu yankhula kapena democracy imene idazunzikira kulibe. koma yo 1994 janalipo kunalibe Adalipo ndeta akumbutse amala Congress Party ndamene ali patsogolo kuti kufuna tikhalebe umulamuliro wa chipani chimodzi. koma zinthu zinasinthatu koma adasada tidasintha ndifetu sada sinthe koje sada sinthe koma kwene iwaje kusintha ndakalibe chonchija akuyesetsa kuti adzisintha zikwavuta nde pano panso ukhanga ndinokuti makolo amene amene amali Congress Party makolo amali Congress Party chinthu chimene chili ngati chili mu DNA chili magazi chalowera kwa chinyamatawo amene wawe chalowera. koma kwene udziwa kuti tili mu democracy ali anthu amayankhula za kukhosi constructive criticism imathandiza maiko amene mwina takumbutse pano kunena kuti maiko amene atukuka ambiri panopo anthu amakhala ndi ufulu kuyankhula. Kodi inu mbanja mwanutu kungokhala ndi mkazi osayankhula makudzudzulani zinthu zina mupezekatu kuti mukumanga nyumba zopotoka mkazi wa nyumba ziyankhula kuti kodi inu taonani apa kuti apa pamapanga bwanji takonzani koma osathamangira kummenya mkazi ayankhule mwamenya simungatukuke muzikhala masanza okhaokha mpaka kalekale ndipo mufuna dziko lino zikhala masanza mpaka kalekale akabwera nkhoso kunena kuti ayi takonza ndipo kulwa ndikuathamangitsa alakwitsa achalichi anene mwakuti basi atukwaneni ndipo ndikumva chisoni pano kunena kuti even ineyo ndi Katolika ino si Katolika kupeza kuti mwina Katolika akupita pa wireless kunyoza bishop wake iwe kunyoza wawa chifukwa cha ndalama tuzimatha izi zalero ndi mawa izi mazapanga regret zomvetsa chisoni kumvetsa chisoni democracy yathu pano tidakali pano yafika pomvetsa chisoni yoliritsa chifukwa ukangoyankhula dzana ilo Asame Sulemani adamangidwa, amwanamveka nawo kumangidwa, agangata nawo kumangidwa, kuli atsogoleri amene amagwira ntchito mboma nawonso akumangidwa nkhani zake zosaoneka bwino. Kodi ngati anthu amalakwa kodi 5 years ese munali kuti kodi ngati mukuti munthu adasokoneza ndalama kodi mwazindikira pano pa 5 years tikupita kuzisankho adasokoneza ndalama kodi nthawi yomwe mudali kuti nthawi imeneyo 100 days yata chakakati chata chachiwiri chata bwanji si mawamanga ndiyeno tikumanena kuti izi ndi nkhanza. Kunali nsonkhano kunali agangata atamangidwa amayi Brenda Banda kwawombera kumene kucha andi maini jo ali kuti mabungo omwe saboma ndaona ina yake yanenapo kuti kudzudzula koma no imadzudzulatu kumapeto nkhani madzudzula azimayi anavala makakama le Congress Party aja amawoza anyamatachi ndimene amadzudzula imene yonso ifeyo ngati kuchoka kuchipani tinadana nayo tinayidzudzula chifukwa sinkhadwa bwino inuyo ngati achipani sinkhadwa bwino chifukwa cha democracy omwe ili malayi muno osalolera zonena kuti anthu azipanga za nkhanza kugenda anthu kwamenya anthu. Malamulo achisankho amanena kuti aliyense akhale ndi ufulu kupita pena paliponse kaya mafumu asaphimirize wina aliyense kupangisa misonkhano. Democracy yathu imanena zimenezo. Civil liberties in total support promotion of zachisankho izi nzocheza izi andi timanena sonena kuti amene wandale amene sakufuna kupangidwa criticize apite kumuzi azikasambisa maliro manena chimene chifukwa chani inefo ndino andale iliyo ngati simufuna kupangidwa criticize si ani ndalezo mupite kumuzi mudzikalima. Politics is for hitmen. Tingolena kuti loko kamakalima kulimiko ukapezana ndi mulangiza akuzona kuti mzera umene usundalime ndiye ukammenye paliponse ndi kutanthauza chani paliponse umayenera munthu umayenera ndithu anthu akuze kuti apapa mulakwitsa takonza niji mmene zimayenera bwino ndi mmene koma zikuchitika pano male mwathu muno chifukwa chaka president athu ananena kuti iwo akumva chisoni kuti tsopano dziko lino lasanduka la polisi kuti no ukangoyankhula chonchi ukumanga ukangotere ayi mwakuti ukangotere ufulu umene palibe. Kodi no Amalawi tidavotera zija ndi zimenezi tibwerereni kulamuliro wabwino. Chipani cha DPP chakonzeka kupatsani utsogolero wabwino
tikonze zinthu zimenezo. Uthenga wako na lumenewo. Okay, so epi mwamali mpikitsa anthu kuti tiyeni tilumikizane, tigwirizane, tikhalire limodzi, tiyeni tione zokoma zimene zobwera kutsogoloko. Let's resist persecution imene kuchoka ku Malawi Congress Party kuti zunza. Tikakhalira pamodzi tonse, malemu binga madi tonse tiyende pamodzi ndi mtima umodzi. Mawu amene amayankhula profesa ndi amenewo. Tikhalire limodzi, tiyende limodzi. Ati kuyenda limodzi dziko lino palibe zoti uyu wakumpoto, palibe zoti uyu ndi wa ku Central Region, palibe zoti uyu ndi wa kumwera, aliyense kugwirana manja. Zoti iwe ndi Katolika kapena ine ndi Katolika, ine ndi wachati chakuti kapena kuti inu ndinu kapena ndi a Pentecostal kapena pamene munali muonesese anzathuwa amachilonda kuti inu ya msakale inu ya isiya tija toka inu ya msakale kuno ntukula makomo inu suku kuza sa Malawi inu sa Malawi akuno kwathu inu sa Malawi akwatu kumpingo kwathu kuno inu sa Malawi mukapita mboma pa September pano mutatsimikizire na Malawi kuti zinthu ngati zimenezo sizachitika. Fa Malawi kuti pano mafuna chilimbikitso. Afrobarometer ija pa 14% inake ila undecided. Yes. Tai imene ijayo taiuzeni undecided ija kuti tapanga ni decide chipande tichino. Tiatsimikizira Malawi. Kuti ulamuliro wa Professor Arthur Peter Mutharika ndi wa DPP pamene tikubweranso ntchito za tsankho palibepo. Ndipo tineneretu pano ngati pali ena ma members amene ali mchipande cha DPP koma cholinga chake mpakuti paneti kalowa mbomamo azapanga sankhidwe amenewo ngati kuli asiretu pano apite kutsankho azikapanga za sankho chipande cha sankho akuchiona ndikani anyamukiretu pano akalowe ku Malawi Congress Party koma ku DPP za sankho ndi chifukwa chake mukuona kuti structure chipande chathuchi kuti muzadziona kuti tikutsimikizirana kuti chipande chathuchi chizayesetsa kuti aliyense azakhale kuti akuchimva ngati Malawi. Muona kuti mukapita ku Northern Region kumene kuja kuti nda vice president amene akupanga deputize a president, national president. Ku Central Region you have also muniso a vice president kumene ku Eastern Region, ku Southern Region iso tapanga chonchi mizo akachere dziko lonse kuyaka kuti aliyense akhale pamodzi palibe zosankhana mitundu zotani koma tonse ngati andani a Malawi. Yes. Zikomo kwambiri. Takuthokozani kwambiri chifukwa cha nthawi yanu pamene munabwera pano pamene timatambasula uthenga umene Professor Arthur Peter Mutharika wapereka kwa mtundu wa Malawi. Zikumupweteka mtima ndi zimene zikuchitika ku Malawi kuno. Anaona kuti ine ndisangokhala ku Page House kuno koma ndipereke uthenga wanga ndilile nawo Malawi azimene zikuchitika. Ndi ndikuthokozani kwambiri pobwera mu program ino. Ndikuthokozanso omvera onse ndi amene akutionera kuti tikumananso kusogolo kuno. Pali nkhani zambiri zomwe zofuna tikambirane. Pali nkhani za misewu, kuphunzitsana za chisankho kuti zimayenda bwanji maka chisankho kumene kuti khati ni program kuti tiphunzitsane kuti tiphunzitsane INRB ndi kuti munaononge democracy siyani musaononge the right of a person to vote, to take part in the election. It's a constitutional right. Zikomo kwambiri. Tikulubira kuti uthenga umene wafika pana pali pose kwa Malawi wafikira kwa president INRB wapeza amekiso wapeza kuti kulira kwa president opuma kuti ntakonza ni zinthuzi alisa ndi ufulu otenga mbali pa chisankho. Zikomo kwambiri. Tithokoze kuti munatipatsa mpato amene munatitana program ino. Chachikulu amene Amalawi mwatimvera mwakhala nafe limodzi ndikutionera uthenga waukulu wa president athu ndokulimbikitsani. Muli mavuto zoona iwo ali nano mavuto iwonso ali mavuto momwemo akusowa kwa ndalama nakonso kuapeza loko njala imene kuti akapeze chimangacho chuma chilosowa koma akunena kuti tingopirira kwa miyezi yatsalayi tikufika pa 16 September tikukalowanso kukakonza zinthu zimene aonongawa ndikukakonzanso dziko lino kuti kabwererenso pa dziko labwino lakuti aliyense adzanyadira kuti dziko lino ndi Malawidi ndi lakedi. Zikomo kwambiri. Pachichewa pali mawu onena kuti kukakha kuti kuli mdima kwambiri ndiye kuti kwasapa ngono kucha. Zikomo kwambiri.